Arnat piumassuserinngisaminnik spiralilersorneqarsimasut taarsiiffigineqarnissaannut inatsisissatut siunnersuutip akuerineqarnissaa kinguarserneqartariaqanngitsoq nunarput sinnerlugu Folketingimi ilaasortat kissaatigaat. Det er nødvendigvis at Piffissaligaanngitsumik kinguartissinnaanngilarput. Arnanuummi sivisuumik utaqqisimasunut ajuusaarnarpallaassaqaaq. Tuttup amiata atorluarneqarnissaanut pikkorissartut aamma takusaqarfigissallutigit nutaarsiassiinerput aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Arnat piumassuserinngisaminnik spiralilersorneqarsimasut taarsiiffigineqarsinnaanissaannut inatsisissatut siunnersuut Folketingimi ullumi siullermeerneqarpoq. Nalunaarusiat utaqqineqartut apeqqutaatinnagit inatsisip akuerineqarnissaa nunarput sinnerlugu Folketingimi ilaasortat kissaatigaat. Spiralilersorneqarsimasut pillugit Naalakkersuisut nalunaarusiai marluusut 2024-mi aallartippaat. Utoqqasaarpugut. Kalaallit Folketingimi ilaasortaatitaat misissuinermi nalunaarusiat qaammatip ingerlanerani saqqummiunneqartussat inatsisissatut siunnersuutigineqartup akuerineqarnissaanut utaqqisariaqannginnerarpaat. Det er nødvendigvis at Piffissaligaanngitsumik kinguartissinnaanngilarput. Arnanuummi sivisuumik utaqqisimasunut ajuusaarnarpallaassaqaaq. Ilisimatusartut inerniliussaat Naalakkersuisut februarimi tiguaat, suliarli arlaleriarluni kinguaattooqattaarpoq. Nalunaarusialli pingaartinneqarnerusariaqartut oqaatigineqarpoq. Pingaartitsinnginneruneq patsisigalugu una kinguartooqattaarujoorpoq, qangali naammassinikuugaluartoq. Tassa imaappoq nutserisorparpassuit atorlugit pingaarnersiuisimasuugaanni una piareersinnaanissaa piareersimareertut nutserlugu tunngavilersuutigineqarami kinguarnera tigoreersimassagaluarparput. Immikkut ilisimasallit isumaqatiginnginnerisa kingunerisaanik nalunaarusiaq ataasiinnaq tunniunnagu marluk tunniuppaat. Naaja H. Nathanielsenip taamani inatsisinut atuutsitsinermut naalakkersuisuusimasup allaaserisaq tamatuma kingorna misissoqqaagassanngortippaa. Jeg kan sagtens forstå. Utaqqikatattoqarnera paasisinnaalluarpara. Sulialli ingerlanerata annernartuunera eqqaamasariaqarparput. Arnat eqqugaasut naammattumik utaqqisitaareersut taamaattumillu maanna iliuuseqartoqartariaqartoq Qarsoq Høegh-Dam isumaqarpoq. Aningaasat immikkoortereernikuupput, taakku aamma tunniunneqartussaaneri. Kisianni tassa tunniunneqartussaanerani taakku killilersuinnginnissaat taanna qulakkeernissaa, kisianni tunniunneqarnissaa aamma akornatsinniikkunnaarsinnagit inuit, taanna aamma suliassarigatsigu. Inatsisissatut siunnersuutip akuerineqarnissaanut tunngatillugu politikerit aggustip 27-anni taasissasut tusagassiorfiup Berlingskep paasissutissiissutigaa. Aalisarnermik ingerlatseqatigiiffittaaq Inuit Fisheries Greenland sineriammi suliffissaqartitserusunnermik aallaaveqartumik pilersinneqartoq pisortanngorlaaq oqarpoq. Inuit Fisheries Greenland qaammatip siuliani Jens Peter Larsenimit, Taatsiaq Møllerimit, Carl Ingemannimillu pilersinneqarpoq. Ingerlatseqatigiiffiup kalaallinik sapinngisamik amerlasuunik piginnittoqarnissaa siunertaraat. Tassanilu pissarsiarinikuuagut sineriak annertulaartorujussuaq, Kujataaniit Qaqortoq Narsaq Ilulissakkut tikillugit nunaqarfiit aamma arlallit tassani ilaallutik. Ingerlatseqatigiiffik naapertorlugu pisassiissutit niuerutigineqarsinnaasut nammineq pigisat pineqarput, tassaniippullu qalerallit 2468,5 tonsit, taavalu saarulliit 1950 tonsit, nataarnallu 166,6 tonsit aalisarneqarsinnaanerannut akuersissutit. Piffissaq sivikinnikooqaaq, piffissaliunneqarnikoq, suliap tunniunneqarnissaanut, taannalu sukataangaarluta ingerlannikuuarput. Piffissaq sivikitsuararsuunikuuvoq. Taava tassani inuit sapinngisamik tassa katersorsinnaasagut sukkanerpaat atorlugu katersornikuuagut. Pisassiissutigineqartuni tunineqarnissaq siullertut siunertarineqarpoq, taannalu Naalakkersuisut suliarileruttorpaat. Kisianni arlaatigut soorunami uagutsinnut tunniunneqassappat Inuit Fisheries Greenland ApS-imut tassani suli allanik kalaallinik piginneqataalersussanik soqutiginnittussanik soorunami tassani ammatitsikugut. Inuit Fisheries Greenlandip Aasianni tunisassiorfiup inissisimaffissaatut annersaallunilu pingaarnerpaatut aallaqqaammut isigigaa Taatsiaq Møller nassuiaavoq. Assigiinngitsut tassa illoqarfiit ukkakkusuppagut, suliffissaqartitsilluarusulluta taava suliffissanik pilersitserusulluta. Inuit Fisheriesip anguniagarinngilaat uku soorlu aningaasaatillit taakku kisimik ingerlatsissasut. Tassani anguniarneqarpoq kalaallit amerlasuut sapinngisamik piginneqataassasut. Aalisarnermik ingerlatseqatigiiffik Inuit Fisheries Greenland 56-inik piginneqataasoqarpoq. Imeruersaat eqiallassaat soorlu ima ittut sapaatip akunnerata tulliata aallartinnerani meeqqanut 16-init inorlugit ukiulinnut Brugsenneqarfinni pisiarineqarsinnaajunnaassapput. Meeqqat eqiallattaatilinnik imeruersaatitortarneranni, tassa koffeineqarpallaartutornermi, ilaatigut timimut eqqissisimatitsineq ajornera, sinissaarutsitsisarnera, ukkatarinninnissamut akornutaasarnera uummammillu kassutsitsisarnera pillugit meeqqat tamakkutornissaat inuussutissat pillugit aqutsisoqarfiup innersuussutiginngilaa. Tamanna aallaavigalugu pisinissamut 16-ileereersimanissaq piumasaqaataalissasoq Brugsenip nalunaarutigaa. Ukiut qulikkuutaat ikittuinnaat matuma siornatigut Tunup sineriaani soqqallit amerlasuut ataatsikkoortut takussaasimanngikkaluarput. Tikaagulliusaat, qipoqqaat tikaagulliillu 1000-ilikkaat sumiiffimmi aalajangersimasumi avannarpasissuseq 70 grader tikillugu katersuuttalersimasut ilisimatusartut nunatsinneersut, Danmarkimeersut Islandimeersullu misissuineranni tamanna ersertoq Pinngortitaleriffik Tusagassiorfinnut nalunaarumminni allapput. Arferit Tunup imartaani pingaartumik ammassannik illeqqanillu qillalasartuaqqanik 1 million tonsit missaannik nerisarsimassasut naatsorsuutigineqarpoq. Arferit 16.000-it missaanniittut 2024-mi aasaanerani nunatta imartaaniissimasut ilisimatusartut nalilerpaat. Tuttup amia amerlasuunit igiinnarneqartartoq qanoq atorluarneqarsinnaava? Maniitsumi tuttut amiinik suliarinninnissamut sapaatip akunnera una pikkorissaasoqarpoq. Nunasunnipporluni aamma. Tipigi. Pikkorissarnermi peqataasut ulappusileruttorput. Kiisami kulturimut tunngasumik sammisaqarluni nuanneqaaq. Sofie Amundsen eqqumiitsuliortuuvoq nunattalu pissarititai atorluarlugit suliaqartarluni. Arctic Circle Business suleqatigalugu sapaatip akunnera una pikkorissaavoq. Nutaaliornissamik namminersortutullu aallarnisaanermi sakkussanik pissarsisoqarnissaa pikkorissartitsinermi siunertanut ilaavoq. Uani takutinniarparput aamma ameq tuttup amia aamma igiinnarneqartartoq tuttoqarfiugaluartumi periarfissaasoq suliarineqarnissaanut. Pikkorissarnermi peqataasut qulingiluaapput. Peqataarusullutik soqutiginnittut amerlanerugaluartut atortussat amerlanerusut pisariaqartinnerisa peqataasut killeqartippaat. Tigoqqaarneqarneranit qanoq iliussaanga. Taanna soqutiginnittut maani peqataapput. Ilinniarniarlugu, okay, ameq naluara qanoq iliussanerlugu. Taava tigoqqaarneraniit tassa suut, qanoq iliugassaava. Nalinginnaasumik 16-eriartarpunga kisianni puisinut. Peqataasut ilaat Oleeraq Sommer qamutiminut innaallagaatitut oqorsaatissamik sananissani ilinniarusullugu peqataaneqarpoq. Paasisaqarpunga tuttup amia qanoq iliorneqarsinnaanersoq, tutulisarneqarsinnaanersoq. Taava tulliuppugut immaqa amiuutiga. Ina Josefsenip ilaquttanilu tuttussimatillutik tuttup amia maannamut qimaannartarneqarpaa. Periuserlu taanna pikkorissaqataareernermi kingorna allanngorpoq. Tulliani amermik kissaateqartorujussuuvunga angerlaassisoqassasoq ilivitsoq. tuttummi amia sorpassuarnut atorsinnaasoq pikkorissaasoq oqarpoq. Nalunngilara qanga atortarnikuugaat sioraatsut, amaat, assigiinngitsullu taskeq, aamma suunassarpakka. Meqqui aamma misunneqarsinnaasut, sunngorsinnaavorluunniit pooqattaq imaluunniit arlaat. Nateq pilaariarlugu taava kiliortuivigeqqillugu. Maniitsumi pikkorissarnermi peqataasut sisamat utoqqaat peqatigiiffiat sinnerlugu peqataapput. Pikkorissarnerli sapaatip akunnerata tulliani Sisimiuni nanginneqassaaq. Uagut ataasinngorpat nutaarsiasseeqqissaagut, qujanaq isiginnaarassi, unnussiorluarisilu.